Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'du. Wa 'alam annaka ta'sillaha 'azza wa jalla bi jawarihika wa innama hiya ni'matun minallahi 'alaika wa amanatun ladaika fasti'anataka bi ni'matillah ala ma'siyatihi ghayatul kufrani wa khiyanatuka fi amanatin aw da'aka Allahu ghayatat tughyani fa'udauka ri'auka fanzur kaifa tar'aha fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Artinya, ketahui olehmu bahwasanya anggota sungguh berbuat maksiat akan Allah Azza wa Jalla dengan segala anggotamu, dan hanya sungguh anggotamu itu nikmat daripada Allah Ta'ala atasmu, dan pertaruhan padamu pada jika engkau berbuat akan maksiat dengan suatu daripada anggotamu, maka seolah-olah engkau minta tolong dengan nikmat Allah atas berbuat maksiat. Pahamannya begini. Bila kita nih anggota badan kita ini nang memberi Allah, nang maulah mampu segalanya itu Allah. Kemudian semua anggota badan kita ini kita gunakan gasan maksiat, nang memberinya Allah. Ini karena bersambung lawan nangarannya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fungsinya manusia, jin lawan manusia diciptakan tuh kada dengan lain gasan beribadah. Berarti awak nang seberatan nang ada nang ini dipinta oleh Allah gasan beribadah, tapi kita gunakan gasan maksiat. Hukumnya apa jadinya? Kayak itu nah. Dibari itu gasan beribadah, tapi kita pakai anggota tubuh gasan bermaksiat jasidin. Jadi jasidin, seolah-olah engkau itu minta tolong dengan nikmat Allah atas berbuat maksiat. Maka yang demikian itu sehingga kupur bagi nikmat Allah. Ini sama nang kaya disamakan jasidin hukumnya orang yang kupur nikmat. Kupur nikmat tuh orang yang kada tahu berterima kasih. Kupur nikmat, mengingkari nikmat, kada tahu terima kasih diberi orang, sudah anggota badannya diberi Allah, sudah nyaman sudah, tapi digunakan gasan maksiat, itu sudah dihukumkan kufur nikmat di sini. Yakni menyalahi akan yang dijadikan Allah Ta'ala dengan dia, karena segala anggotamu itu dijadikan akan dia karena berbuat taat kepada Allah Ta'ala. Maka tatkala engkau berbuat maksiat dengan dia, maka yang demikian itu menyalahi akan yang dijadikan dengan dia. Inilah makna kafir atau kufur, yaitu dinamakan kufur nikmat dan bukan makna kufur diri. Kufur agama lain nang kafir agama nang itu lain. Jadi yang dimaksud sini kufur nikmat. Jadi orang nang amun ringkasnya jurun orang yang kada tahu berterima kasih. Orang yang kada bisa berterima kasih lawan Allah karena kufur nikmat. Sambungannya ke ayat tadi, kita diciptakan
kada dan yang lain gasan ibadah. Kemudian gawian kita tiap hari masalah dunia tuh Bang, maka semua harus jadi ibadah. Makanya jurul bilanya kita base ilmu gawian nang dunia itu kau dijadikan ibadah, nang pian apa begawi di luar, nang panas nang uyuh menyupir, uyuh nang kemana-mana itu jadi ibadah kalau diniatakan. Jadi likul limriim manawa innamal a'malu binniyat, sambung ke situ pulang. Setiap kita ini bila berbuat sesuatu itu diniatakan, niatnya kadusan ngalih pian. Bila nyabu usaha, ya Allah ulun berusaha mencari rezeki gasan keluarga lillahi ta'ala cukup nang itu sudah. Mencari rezeki gasan anak bini gasan nang ditanggungakan lawan pian. Selama pian di luar tapaluh dingin tapaluh leer itu tuh jadi pahala berataan. Kalau pian kada niatakan kada jadi napa-napa. Jadi niat tuh penting, karena segala sesuatu itu berniat. Kada mungkin pian kada berniat. Hendak maksiat saja kan itu berniat tuh sudah tuh. Malam minggu ini sehendak ke kafe nang di parak sebarang di sebelahan itu aja. Makanya buka tuh nang di Petran, di sebelah pom bensin. Sana masuk ke situ aja. Itu berniatnya sudah. Tapi semalam apa? Bila kita berniat hendak maksiat itu kada dihitung dosa. Kecuali tagawi sudah nang niat maksiat tadi hanya dihitung dosa. Tapi kalau kita berniat baik, apabila pas hartan kita berniat baik itu sudah dapat satu kebaikan. Kemudian kita gawi kebaikan nang niat baik itu andanya 10. Luar biasa. Sudah dimakan mas senang kan lawan kejahatan tidak akan. Dan bukan makna kafir di sini kafir agama dan lagi segala anggotamu itu pertaruhkan daripada Allah Ta'ala kepadamu. Maka jika engkau berbuat maksiat dengannya, niscaya engkau khianat, dan khianatmu itu pada pertaruhan yang menaruh akan dia oleh Allah Ta'ala padamu itu, yaitu sehingga maksiat maka segala anggotamu itu seperti tolak olehmu, tetapi engkau memeliharakan akan dia, maka sekalian kamu itu pula peliharanya, dan tiap-tiap kamu itu ditanyai pada hari kiamat akan suatu yang kamu pelihara itu. Maka jikalau tiada engkau peliharakan segala anggotamu itu daripada segala maksiat, niscaya ditanya oleh Allah Ta'ala akan di dirimu pada hari kiamat. Jarasidin, apabila anggota tubuh kita ini gunakan kesan maksiat, kena bisa kita berdusta di dunia, tapi di akhirat kada kawa. Akhirat kada kawa. Pian bakulim di lidah, bakulim di muntung, tangan nang bersuara. Bakulim di mana jadinya lidahnya engkau bersilat. Kada, ulun kada pernah buat itu. Tangan kena nang bepandir, batis kena nang bepandir. Ulun semalam nang berjalan ke sana. Tangan nang ini nang mengacak semalam, tangan ini nang menampar semalam, ulun nang tukang tampar. Jadi kada kawa lagi pian, indah bahan itu kada kawa lagi. Semua jadi saksi di anggota tubuh kita. Kenapa? Kita kupur nikmat. Kita gunakan badan kita ini gasan maksiat nang sudah nyata-nyata jar Allah diciptakan gasan beribadah, tapi dipakai gasan maksiat, kupur nikmat itu jadinya. Karena di hari kiamat itu tiada dapat lagi engkau berdusta, dan tiada dapat engkau sembunyikan melainkan yaitu akan perbuatanmu itu, karena segala anggotamu pada ketika hari kiamat itu naik saksi. Naik saksi itu bukan jadi saksi nomor ulun bersaksi kada, bersuara maksudnya beban sudah semua disaksi sudah. Kada kawa lagi telinga bisa jadi saksi, mata jadi saksi kita. Dengan perkataan yang fasih, dan jikalau lidahmu tiada bertutur sekalipun, seperti firman Allah Ta'ala, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari kiamat tu kena jar Allah,
yang kamu tegahkan atas segala mulut mereka itu daripada berkata-kata. Jadi muntung ini kada kau lagi bepandir, karena nang ketujuh berdusta itu muntung ilat. Nang ketujuh berdusta itu ilat. Menyaman benar memutar pandir itu ilat. Jadi muntung ini ditutup, nang jadi saksi anggota badan nang lain kena nang jadi saksi. Dan naik saksi segala kaki mereka itu, dan naik saksi segala tangan mereka itu dengan suatu maksiat yang ada diperbuatnya dan diusahinya oleh mereka itu. Jadi nang naik saksi kada lagi mulut, kada lagi lidah, tangan. Nang naik saksi kada lagi nang lidah, mulut, batis. Seberatan jadi naik saksi. Sampai-sampai nang dosa kita kada ingat tuh. Tetap kena ada gambarannya, tetap karena ampun anggota nang ini nang tukang jadi saksi, supaya anggota badan kita ini kada jadi saksi nang apa dosa nang kita perbuat itu taubat itu begandeng lawan pandiran malam tadi, malam semalam. Jadi bilanya orang berdosa, dosa kecilkah, dosa besarkah, taubat. Kalau dosa kecil istighfar dimuntung. Sebagian ulama memadahkan istighfar di muntung, astagfirullahaladzim, sekurang-kurangnya itu sudah menghilangkan dosa kecil kita. Kalau dosa besar, kada cukup pian beristighfar di mulut saja. Minimal, kalau dosa besar itu minimal beristighfar di mulut, bacanya astagfirullahaladzim, paling kurang. Bila hendak istighfar lengkap, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyumu wa tubu ilaihi. Barisnya astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyumu wa tubu ilaihi. Itu istighfar bagus tuh dibaca ulang terus. Itu istighfar dimuntung. Istighfar nang paling harus digawe itu di dalam hati. Jadi dimuntung by istighfar, dalam hati berjanji bahwa kada mau ulangi lagi maksiat nang digawi, kemudian menyesali. Itu nang penting benar, menyesali, kada menyesali lawan berjanji kada mau ulangi lagi. Bila tak ulangi lagi, istighfar pulang, berjanji pulang, tak ulangi lagi, istighfar pulang, berjanji pulang. Ini diulang aja terus tuh. Tobat sambal kawan nih jah, kada ulun memadahkan kada tobat sambal. Orang tuh hendak benar berbuat baik tapi kada sanggup lagi dirinya. Ini sudah berusaha lain pian menyerah, pian beristighfar, kemudian ada dosa langsung pian sambangi, wah kawah karena beristighfar pulang, itu ngarannya menyerah. Artinya hendak memperalat istighfar. Tapi kalau sudah pian berjanji beristilah kemudian kena termasuk lagi ke maksiat tadi, istighfar pulang. Karena julun tadi dari puluh-puluhan istighfar pian, taubat pian tuh ada kena satu nang diterima Allah. Ketika sudah diterima, ya sudah berpindah sudah awak pian tuh. Ada semalam malam tadi nang bertakun lo, ciri taubat kita tuh diterima nang apa aja. Itu bagus tuh disampaikan lain ya. Bila taubat kita itu diterima dari istighfar tadi, hati kita tuh tenang lawan ketika maksiat nang itu tadi nang kita taubati tadi betamuan pulang maksiat itu, hati kita kada ada lagi hendak, karena sudah itu berarti taubat kita insyaallah diterima Allah, karena sudah digerakkan Allah, kada hendak bujur-bujur mati rasa sudah lawan nang maksiat tadi. Misal orangnya peminum benar asalnya, taubat sidin ampih kada lagi tukang menjapai aja meminum masih kada lagi mencapai minuman aja, sekalinya minta ilon kawan, teminum ilon kawan, aku sudah berjanji memang kada mencapai minuman aja, minumi kawan aja, tersalam. Orang nambah janji itu minuman lagi, kemudian tetamulah lawan minuman, kakawanan membawai, melihat minuman harus sudah sedikit mencium baunya kada nyaman lagi, alah hantar minum. Nah itu tuh sudah tuh salah satu tanda bahwa memang taubatnya insya Allah Allah kabulkan, Allah terima taubatnya, salah satunya tuh. Tapi itu julun, kalau misalnya temin numpang pulang, jangan hendak putus asa dengan rahmat Allah.
jangan. Amun hendak begambaran dosa, nang apa aja dosa kita, nang kenalnya, nang banyaknya nang kayak buih di padang lautan tuh. Kalau pian taubat bujur-bujur, nyaman benar Allah mengampuni. Allah kan lah manusia ngalih mampuni manusia sampai ke pian mati dari penulun ridho aja. Itu manusia. Kadang nak marido lalu ngalih manusia. Allah lu pengampunin. Tapi jadi ulun pian manfaatkan pengampunan itu maksiat ketika pian merasa bahwa belajar ihlah Allah ini ampun lalu pian ulang-ulang maksiat sengaja itu ngarannya maulah gawi mantang-mantang Allah maha pengampun wah gampang aja kan Allah mengampuni membawa istighfar taubat sudah selesai ya jangan gitu jangan hendak diperalat nang hukum-hukum gitu hendak diulah trik sorangan karena Allah nyaman aja cuma mengelabui bubuhan kita nih jujur Allah malaikat malik itu ada tuh apa wadah banyu ngganal apa orang-orang nyambat lain baskon betutup tuh enggak tajau buat si pulen tuh nak ke dalam tajau mbah tuh tendang malaikat-malaikat ke neraka karena bilanya si orang nang di dalam tajau tadi itu bersuara kenapa aku jadi masukkan ke neraka padahal kan tuh main si malaikat-malaikat ini berpandai aku nih disuruh Allah menendang tajau tapi ikam di dalam situ jadi aku ada salah karena aku menyalahkan siapa-siapa menendang tajau aja tapi ikam berbuat jadi maksudnya tuh nang kini itu kan ada dalam riwayat lah kisah waraja kalau kena disalahkan tuh kisah kada dari riwayatnya daripada mengkiasakan aja jadi kalau kita hendak mau ulah model mentriki hukum Allah lebih nyaman lagi hendak maulah kita kada karuan stumat tah itu nah kawalah lagi namun sudah dihalabiu imam malaikat malik kawal lagi pian bergerak tajau aja nih masuk ke neraka tapi orangnya di dalam dibuat Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ini salah satu firman Allah Ta'ala juga. Artinya pada hari yang naik saksi atas mereka itu segala lidah mereka itu dan segala tangan mereka itu dan segala kaki mereka itu dan segala maksiat yang ada perbuat oleh mereka itu akan dia yaitu pada hari kiamat. Seyogyanya engkau peliharakan segala badanmu, atasmu pula segala anggotamu yang tujuh segala maksiat yang digahkan dia oleh Allah Ta'ala, yaitu memeliharakan mata, telinga, lidah, parut, paraj itu paham nabian, parjun, kemaluan. Kita bisa kemaluan berataan, jadi jangan hendak mengganalkan kemaluan orang lain. Ampun sonang aja kada ganal. Kemaluan ini menjaga parat masuknya tuh salah satu menjaga kemaluan kita bebini bagi yang belum bebini karena bilanya kada bebini ini kada ada kumpang bila kada ada kumpang ini ketujuh baca cari kumpang sana kemari tapi kalau sudah bisi kumpang tuh gin bisa anak mencari kumpang hanyar pulang tetap nang sudah bisi kumpang gin bisa anak mencari kumpang hanyar apalagi nang belum isi sama sekali. Nah itu menjaga kemaluan itu tadi. Jadi jersidin jagalah mata, jaga telinga, ingatakan maksudnya nakina. Jadi bila kita pas haratan di pasar Sungai Lulut, di hadapan kita macet ada terlihat bebinian bungas. Ingat ya, ilah mata kita nih Allah nama memberi, sedang dijaga sudah. Maka itu deh, ingat sudah amun ulun tatap mayiti bebinane kupur nikmat ulun ini maka diberi penglihatan nigasan beribadah julun ya mensyukuri nikmat Allah dengan memandang ciptaan Allah sehat dalil-dalil lakian ngulah dalil sorangan
Jadi jaga mata, jaga telinga, jaga lidah. Muntung lidah nih nangalih pian menjaga, termasuk mengalih benar menjaga. Karena lidah itu bisa mengulah penyakit yang lain-lain, mengulah orang sangit bisa, mengulah orang sakit hati bisa, lidah nih mengulah orang emosi bisa, lamah bener orangnya, tapi bisa mengulah orang macam-macam, itu tergantung. Jadi telinga, lidah, dan parut ini dijaga tuh maksudnya apa? Daripada makanan yang haram. Masuk makanan haram tuh maksudnya dijaga. Namun didustai kawan pang guru jatah makan babi, misal bagi kita kan haram lah babi misalnya tuh. Kita makan babi akan didustai kawan tuh ada apa-apa. Ini jabak kah jurang, mbak sudah tuntung makan, nyaman benar jaga daging B tadi jar. Itu kan apa-apa. Kalau dijabak, kalau pian sengaja menjabak diri, gak bawa. Kadang-kadang pada jabakannya itu gitu, menjabak bepuntal sorangan di dalam jabakan tadi, aku terjabak aja makannya, jangan. Itu sama aja pian makan haram haramnya. Makanan haram itu apa-apa, salah satunya nang buktinya sudah nang nyata-nyata benda haram itu haram dimakan. Kemudian duit nang hasil dari haram juga jadinya nang ditaguk nang dimakan tadi itu, karena hasil nang kita mencari tadi, walaupun kada bemerek situ misalnya pian nuka ayam geprek hasilnya dari haram misalnya mencuntan duitnya tukar pian ayam gepreknya tuh kada ada tulisan haram sebenarnya, tapi karena asal duitnya tadi dari haram lalu masuklah duit itu. Jadi orang jangan dimakan duit haram, yang dimakan tuh sebenarnya kada ada orang haram. Jadi itu pang adalah betulisan haram, buatan mulai haram, kada ada haram, buatan judinya itu nang haram, perbuatan itu nang haram, itu nang mau haram nang kita makan. Itu karena bila kita makan nang haram-haram di awak ini, itu menggantikan nyukan nafsu itu nang ada di dalam suburnya, sama nang pupuk nang kada dipupuk aja julun nafsu ni ganal benar, apalagi dipupuk. Jadi jaga anggota tadi pada maksiat telinga, lidah, parut, parjun, kemaluan, dan tangan dan kaki, karena neraka jahanam itu ada baginya 7 pintu dan tiada masuk ke dalam tiap-tiap satu daripada pintu yang 7 itu melainkan sebab berbuat maksiat dengan anggota yang 7 ini. Jadi anggota 7 tadi itu. Jadi Jersidin di dalam neraka jahanam itu ada 7 pintu, nang masuk di salah satu pintu tadi itu nang kita bermaksiat dengan 7 anggota tadi. Nang disambat tangan tadi. Mulai apa tadi? Mata, telinga, lidah, parut, kemaluan, tangan, kaki. Bila kita bermaksiat dengan itu, andakannya masuknya di salah satu 7 pintu yang ada di neraka jahanam. Neraka jahanam itu di mana? Neraka jahanam ini neraka yang paling apa jurang nang paling bawah kah? Nah, bilanya sudah paling bawah itu ya panas pada nang di atas. Kisahnya padahal sama aja panasnya. Luar biasa. Dijaga anggota yang 7 ini, adapun mata itu maka bahwasanya dijadikan akan dia bagimu supaya dapat engkau petunjuk dengan dia di dalam segala tempat yang Jarsidin di sini mata kita ini diandaki diciptakan oleh Allah kawa melihat itu kada gasan maksiat pun fungsi nang nyatanya apa kawa gasan melihat sesuatu kebaikan, kawa gasan betapakur melihat daripada kebaikan, tapi nang dilihat kebaikan jangan nang dilihat maksiat gitu. Nah tadi aja jangan hendak pian ulah ketika melihat bebinian tapakur dengan ciptaan Allah, itu kada kawan akannya di situ. Kita melihat bebinian nang bina bebuka itu ya tatap aja dosa mata, zinah mata.
Zina mata tuh menghukum agamanya memang dosanya dosa kecil, memang dosa kecil. Tapi kalau tiap hari pian 10 ekor nang pian lihat ibu binian sebulan kali berapa sudah jadi dosa besar. Jadi dosa kecil ini bila disepelekan ditumpuk akan jadi dosa besar. Kayak itu makruh bila kebanyakan menggoyah makruh jadi apa? Das jadi dosa kecil. Kebanyakan menggoyah makruh. Jadi menghapusnya dosa kecil itu istighfar, banyak-banyak istighfar, istighfar, istighfar. Lawan jangan diulang juga. Sudah. Amun terlihat sudah jualan malam tuh. Apa malam sambahkan lakal ula wa alaikas sani, dalilnya nang itu lakal ula wa alaikas sani, bagi pian pandangan yang pertama itu kada apa, tapi ketika pian mau ulang lagi membulik yang kedua itu dosa jadinya. Nah, kemudian pemahamannya pulang ulun memandang sekali aja tapi berendam itu sama alaikas sani juga kata kawa, karena adanya denang bisa lah memaham seorang kah pahaman hadis, pahaman kata-kata ulama ataupun hadis tuh dipaham seorang, jadi mode kayak nyaman memaham tuh kesannya. Nah, kalau ulah wa alikas sani, karena yang kedua diulah jadi hukum berdosa, jadi memandangnya sekali ya berendam ya, sekira jangan dosa tatap. Jadi bila pian lakal ulah itu tuh berendam, saninya dapat tatap karena melihat bujur berendam sekali aja kalau lagi betul orang nengarannya dasar nang lakal ulanya itu terlihat langsung mengalihkan pandangan. Nah, melihat pertama tadi itu tuh kada apa, bila membuliki pulang jadi dosa, tapi melihat pertama berendam itu sama kayak membuliki hukumnya. Hati-hati itu. Kalau masalah dosa judulun ulang pulang, dosa kecil jangan pian sepelekan, gawian baik nang halus jangan pian sepelekan, karena andakannya di situ tuh rahmat ridha Allah tuh, nah di situ tuh bisa ada murkanya Allah di dosa kecil, bisa ada pian. Jangan pian menjaga dosa ganalnya aja, dosa kecil pian sepelekan, siapa tahu murkanya Allah tuh nang di dosa kecil tadi. Lawan dia julan, jangan pian menggawi nenggana ganal aja kebaikan, apa kebaikan yang halus kada pian gawi. Siapa tahu di gawian yang halus tadi itu perasa kita halus, Allah menilai kita di situ nang paling iya, ikhlasnya ada. Jam 22 lewat 9 menit sedikit lagi. Dan minta tolonglah dengan dia menyampaikan hajatmu dan dapat kaum dia daripada yang indah dan segala ani apa ya yang maulah kita taat dengan kuasa Allah, nang dipandang nang baik, nang lihat nang baik-baik, jadi yang cara membuka masalah ibadah nang kakak itu nang baik, atau memandang anak, memandang bini dengan kasih sayang kah jorang cinta itu tuh baik, itu pandang. Jadi tatap ini dimakan baik aja, dan misalkan nang kada baik-baik saha mungkin semaksimal mungkin. Dan kau ambil dengan dia dalil yang menunjukkan diwujud Allah Ta'ala segala sifatnya. Jadi jersidin ini gunanya salah adalah supaya menunjukkan gagasan kita wujud Allah. Pahamlah kalau pian teh. Mata kita ini fungsinya sekira kita makin merasa bahwa Allah itu ada, dengan cara apa? Dengan cara memandang yang ada di dunia ini yang baik-baik. Pandangan baik, bukan pandangan yang kada baik. Jadi memandang segalanya tuh pian jadi makin yakin bahwa Allah itu ada. Memandangnya tuh kada usah mencari Allahnya tuh di mana, tapi lihat aja ulun nang ciptaan Allah nih. Kalau sudah ciptaan Allah nih ada, benar sudah ada perlu lagi pian mencari orangnya, karena sudah ada.
dibuliki pula bila pian sudah tercium tai kucingnya ada bertumpuk, kita lagi cari kucingnya, kita sudah tuh kucing nang behera, ada mungkin kambing nang behera anak kita. Jadi bila hendak mengetahui wujud Allah ada, berarti makhluk Allah aneh. Bagusnya Allah maulah ada nang hilang, ada nang putih, ada nang mancung, nang kada, ada nang panjang, ada nang handap, ada nang tinggi, ada nang rendah. Itu Allah tuh maulah tuh bagus benar. Ada nang pemandir, ada nang kada, ada nang panangahan, mbahnya pemandir, mbahnya kada, ada juga. Itu sifat tuh biasa Allah. Dan nang pandangan itu pian melihati sifat-sifat kawanan, pian senyum sorangan. Senyum tuh bukan senyum menjelekkan kawan, tapi pian pinandu ilah ya Allah luar biasa pian menciptakan manusia nih macam-macam. Bagusnya pian maulah teh. Tapi ini pandangannya tetap sampai ke arah maksiat. Namun pian memandangnya kebebuan bebinian aja lelakian kada pian pandang. Bagusnya Allah menciptakan bebinian ini bungas-bungas. Itu tersalah pian marahkan ke maksiat ngarannya. Kada kawa dijadikan dalil. Jadi tetap pandangan yang baik. Jadi supaya kita itu makin yakin bahwa wujud Allah itu ada, wujud zat Allah itu ada, dan sifatnya Allah itu ada. Ketahuan memandang dari makhluk. Pian melihati samud nang dipikirakan siapa nang maulah samud gitu. Pian memandang ulat bulu nang dipikirakan siapa nang tukang ulah ulat bulu nih, kenapa jadi berbulu banyak. Lawan pulang setiap benda, setiap makhluk, setiap apapun nang di dunia ini nang Allah ciptakan kada mungkin sia-sia. Kada mungkin sia-sia. Kita anggap kita benar kada tahu menganggap sia-sia tuh. Pian hendak tahulah janggut nang ini dikira pian sia-sia lah. Janggut kenapa jadi pina berjanggut ada di sini nih. Kemudian kenapa ada janggut nang sedikit nih di sini nang di bibir nih. Ulun mungkin kada tahu juga. Maksud ulun tuh semua kada sia-sia Allah maulah. Jangan dipadahkan sia-sia. Kalau binatang nang pina kada karuan nang halus-halus kada kelihatan itu, gesen apa Allah maulah nang ini nih? Ada fungsinya, kita kada tahu. Ilmu kita nih sedikit, tapi tahu nang masalahnya gitu. Jadi jangan hendak maulah keyakinan seorang, kenapa nih ini Allah maulah nih ini? Kenapa Allah maulah ini? Jangan. Ada fungsi, ada hikmah di dalam berataan itu tuh. Kalau kita memikirkan kuasa Allah, kalau kita memikirkan bahwa Allah wujud zat Allah memang ada dari melihat makhluk sidin gitu. Dari melihat makhluk nang diulah oleh Allah. Gitu. Jadi kawa makin meyakinkan diri gitu. Ketika situ aja dulu, belum minta halal minta ridha. Kalau nggak ada salah, ada nambah takun kah? Nambah takun kah? Sudahlah berarti jam 10:15 sudah. Ketika situ gin dulu. Kalau kedenang betakun ulun akhiri. Adakah? Ada takun. Membayar hutang dengan uang yang haram. Duit nang haram itu berputus di wadah pian. Jadi perbuatan pian nang mendapatkan duit haram kadarnya di situ aja. Masalah itu tadi. Kemudian pian bayarkan duit tadi gesen utang piutangnya itu selesai. Tapi gawian pian nang itu tadi tanggungannya nang duit tadi tuh dapatnya dari mana itu tuh pian tanggungannya kada kawa. Jadi hutang ini syariatnya katanya hutang duit sama duit, kalau duit dibayarnya dengan sah dengan juga ada peduli duit dari mana,
karena potong di situ aja. Tapi kena nang urusan masalahnya dalam itu urusan pian senang menang. Jadi hutang dari lunas sah jadi masalah. Kita bayar apa? Dosa pian apa? Kuliah duitnya tadi itu, nah itu pian. Misal nah gini, pian dapat duit haram, kemudian pian mentraktir ke kawanan, kada pian padahkan bahwa duitnya haram, dosalah ke kawanan tadi, karenanya kada tahu bahwa ini duit dari hasil haram, makanannya orang nama nanggung. Kalau tahu pun kawa jangan orang ini sudah beristilah wah makanan kenapa aku hanya ranuna cair nah yang apa menjual tanah anu aja peninian kada pada bistilah banu ada tanah peninian tuh apa anu pemanan ini aja belum jual aja sertifikatnya ada. Nah kalau kita malam ini pesta dulu aja 4 tadi itu sudah tahu bahwa duitnya dari haram, insya Allah bisa dapat kawan tadi sudah tahu bahwa nang kada tahu nih ngalih pian bila nangaran kada hukum nih bisa lapas pian kada tahu diminumi kawan, pian kada tahu dimakan kawan yang haram, pian kada tahu dibunguli kawan, itu lapas tan pian kamu kada tahu sarabannya kada tahu itu pasti lapas. Tapi kalau masalah hukum syariat ketika pian kada tahu itu kena nang ditakunakan tuh kena kenapa jadi kada belajar itu bukannya kena. Nah masalah ilmu nih, misal pian kada paham kena masalah sembahyang sampai meninggal di akhir kiamat kena ditakunakan kenapa jadi kamu kada tanu salah sembahyang, kada belajar kenapa jadi kada belajar itu ya takunannya. Ini berencet pulang kenapa jadi kada belajar, kuitan kada melajari karena pulang kuitan berencet teh banu terus belalar. Jadi kenapa jadi kada belajar, kuitan ulang kada pernah melajari, panggil pulang kuitannya bujurlah kada melajari, ulun lajari habis sudah ulun lajari tapi nyonya dasar kada mau putus dah kuitan. Jadi amanah kuitan tuh menjaga anak tuh melajarinya tuh bukan berarti pian nang besil melajari ilmu kita sekolahkan tuh, itu sudah salah satu melepaskan tanggung jawab kita melajari anak buah, sekolahkan nang agama, sekolahkan nang bagus, itu salah satunya. Jadi kalau hutang dibayar dengan duit haram itu lunas masalah hutang piutangnya, duit haram itu tanggungan piannya lagi perbuatannya, kada ada sangkut paut lo nang tadi. Situ lah kita bertahlil sedikit bertahlil ini langsung hal jamaah aja lah sidin tadi doa hal jamaah aja minta halal minta ridho kalau ada salah, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita selalu diikuti oleh Rasulullah sebagai umat sidin, amin ya rabbal alamin. Ila hadratin nabil mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabbihi dzurriyyatihi ajmain wa khususan ruh Abdul Samad binti Utuh wa ruh Masfah binti Masri wa ruh Naimah binti Abdul Samad wa Rusli bin Abid wa ruh Siti Salma binti Husin wa ruh Suryani bin Rusli wa ruh Junaidi bin Rusli wa ruh Siti Aisyah binti Husin wa ruh Dimah binti Haji Qani bi annallaha taghashahum wa rahmatullahi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun lahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun lahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun lahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barik ala sayyidina
ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمك شاكرين وعلى قضائك وبالك وقدرك من الصابرين الحلال مرزوقين والحرام معصومين وفي الجنان منعمين للنيران مبعد وجهك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين. ردنا الله منك مردا جميلا، ردنا الله منك مردا جميلا، ردنا اللهم إليك مردا جميلا، ولا سيد الله من الشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا. وأسبل اللهم على قراءتنا هذه وأجر صوبا جزيلا وأجر منك عظيما، وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل الله يا مولانا الثواب ما قرأنا وكبرناه وهللناه زيادة بشرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باخ وأنيم يا مرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم الأرواح إلى أربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفسرين وسلف الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم رحم قرانا هنا بسببهم وتلون القرآن العظيم من أجلهم وجيتهم من أنت عالم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم رحم من ضاجهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم. اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكنه وإياهم بفسح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا وقبل اعتذارنا واختم بالصلاة عملنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وانصرنا عنا ولا تحن الله في غفلة ولا تأخذنا على قرى واجعل لك لمنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحين علي أحيا مثنى علي مميت وبعثنا علي من قبورنا يا باعث وانفعنا ورفعنا بها يا أم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبي المرسلين وإلى الملائكة المقربين والقروبين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي وولي أهل الله من مشاكل الأرض مغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن بعلمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وخصوصا روح عبد الصمد بن أوتو ومصباح بنت ونينت عبد الصمد مسلم بن أبي Salma binti Husain, Jani bin Rusli, Junaidi bin Rusli, Siti Aisyah bin Husain, binti Haji Gonto. Allahumma rahamhum wa'afihim wa'afuanhum, Allahumma fillahum warhamhum wa'afihim wa'afuanhum, Allahumma fillahum warhamhum wa'afihim wa'afuanhum, waj'al jannata manazilahum wa masakinahum ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatah ana al-laili wa anna an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya maulana ya rabbal alamin. Afdalu salatu wa tamu taslim ala sayyidina Muhammadin khatimi jami'il anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah.